Vuelo a sigui normal. Nan tabata bulando na un altura di 35.000 pia, ku un velosidat di mas o ménos 900 i piku kilometer pa ora. Miéntras ku e piloto outomátiko number 2 tabata bula e avion. Avionnan grandi tin te tres autopilot na bordo. Seis minüt pasá di dos, e kopiloto na mando ta yama e purser i waarschuwe ku denter di dos minüt nan lo a drenta un parti unda lo sagudi un tiki mas tantu ku un ratu pasá. Boso paga tinu, mi ta dal bosnan un kòl asina nos sali for di dje. Dos minüt despues, e otro kopiloto ku no tin mando ta bisa su kolega, Kisas bo por a bira un tiki mas na man robes. E avion ta bira un krenchi na man robes, 12 grado links di nan ruta original. E intensidat dje turbulensia a oumenta un krenchi mas i e piloto a baha e velosidat drástikamente. Ta asina ku ora nan ta bula den turbulensia, nan ta redusí e velosidat. Tres minüt mas lat, e piloto outomátiko ta kai afó. Siguí p'e tròt outomátiko, e autothrust, kua normalmente ta mantené e velosidat presis deseá. E piloto na mando mesora ta menshoná e palabra I have control, i esei ta nifiká ku e tin kontrol dje avion manualmente na e momentunan ei.